Ute naute, tu laitakin bang hangin sanggam CNF tenah bang hanga Khalkha om lel lo a, bang hanga Thantlang a om lel lo a, bang hanga Zogam hong luhto hong luhsuk hiam? Hih pen bel leitang thu hi, minam thu hi. Tua ahih manin hih pen bel nakpi takin nung Nipi ni-in zong biakinn ah thu ka ngetsak a, sanggam CNF ten Zogam hong nawkto nawn lo dingin ah ci-in ah thu ka ngen hi. Bang hang hiam cih leh tuma kum 30 lai-a ka phul teng i gamah kiphul kik ding deih nawn lo hi. Tua hi takteh ute naute, tuni-in ah sanggam CNF ten Khalkha om lel ding uh hi. Thantlang om lel ding uh hi. Bang hanga Zogam amau hih zah hong nawngkaisak lai zah? Tuma kum 30 lai hong nawngkaisak tau teu cimtak nai lo hiam? Amau hangin Tauleng khua thum vei gal piang hi. Amau hangin guk vei pawta pawpa hi. Amau hangin kantang neih khempeuh nitak kantang ding om lo a hong kibawl hi. Tua hi teh bang hangin amau Zogam hong nawknawk lai zang zenzen ding? Zomite in amau gam kinawk ngei lopi, Khalkha kinawksuk lopi, Thantlang kinawksuk lopi, bang hang hih Khalkha galkapte, CNF ten Zogam ah hong luhluh lai zang? I gam i kep a kul hi ta, i gam i dal a kul hi ta, luang tampi tawh kilei khin hi ta. Hih pen tuni-in ah leitung bup Zomite tungah khauh taka ka gen nop ahi. Hih bangin hong suk bawl, hong to bawl uh leh amaute adingin hoih lo ding. Pasian in i nuntakna khempeuh ama i lim le mel suan hong bawl ahi hi. Thuman le thutak a thei Pasian ahi hi. Zawhthawh thu tawh hih bang hong bawl uh hangin hong zo het lo ding uh hi. Zomite lungtang kipumkhat semsem ding a, i gam hong bit semsem ding a, i gam hong dai semsem ding a, i gam hong khangto semsem ding. Hih zah i gam i leitangah mite in hong nopneh a om laitaka i gam i leitang i kipumkhat kei leh den ciang lal thang ding hi a. Tua ahih man tuni-in ah leitung bup a om Zomite adingin a dang a gen ding bangmah om lo hi. Sanggam CNF te, CNA te, Zogam hong nawk loh nadingun, Zogam hong khoikhoi loh nadingun, Zogam ah uino mawl a hong mawlpih, tagah bawl a hong bawl, sal bawl a hong bawl a, hih banga hong nawngkaisak den uh pen bang thu bang lai lai zang? Tuma kum 30 lai hong bawl teng uh zong i mitkha a luai lai hi lo maw? I bilkha kiza lai hi lo maw? Tua dingin Zomite i din a kul ta hi. I tai a kul ta hi. I pankhop a kul ta hi. I hankhop a kul ta hi. Mawk om thei nawn lo. Mawk din thei nawn lo. Thu nget kul, sum le pai piak kul, hanciam kul, mainawt kul hi ta hi. I gam kep kul, cin kul hi ta hi. Inn phualzang ah mite in ah i gawl hong tan hi ta hi. Tua ahih man tuni hih thu pen Pasian nasem le sem lo tawh kisai nawn lo, bang hang? Inn phualzang ah hong kilh uh hi ta hi. Inn phualzang ah i mite in i gawl hong tan hi ta hi. Inn phualzang ah i nek i dawn ding khempeuh hong kisut hi ta hi. Tua ahih manin Zomite i mapan kul hi, i hanciam kul hi. Sum le pai vai-ah haksatna om mah inteh, thu ngen ding hi hang, pangkhawm ding hi hang. Sum neiten sum i piak kul ta hi. Pilna neiten pilna i suk kul hi ta hi. I tangthu ding hi. Den ciangin i tangthu kikan ding hi. Tangthu kikan ciangin a kantak ding i om ding thupi mawk hi. I min si lo ding hi. I pumpi tu zawh kumzate leisuak ding a, i min muat lo ding hi. Tu zawh kumzate ka pumpi leisuak ding a, Pau Khan Khai min muat ngei lo ding hi. Ka min zong si dek lo ding hi. Na hoih ka sep leh na hoih bangin hong piang ding a, na hoih ka sep kei leh na hoih sep loh bangin hong piang ding hi. Tua ahih man tuni ute naute, Topa le i minam adingin i hanciam kul hi ta hi.